Shwmai, a chroeso'r fideo yma, ble ni'n mynd i fod yn edrych ar ddogfen mapio fframwaith cymwysedd digidol Pecyn Tywydd Braf yr Ysgol Ddigidol. Nawr, wrth gwrs, y gweithgareddau yw'r peth mwyaf pwysig o fewn y pecyn yma, a mae wedi bod yn hyfryd gweld enghreifftiau o beth i chi wedi bod yn gwneud gyda'ch disgyblion yn defnyddio'r sgiliau yma. Ond mae'r ddogfen fapio i'r fframwaith cymwysedd digidol yn ran defnyddiol iawn o'r pecyn, yn enwedig os mae chi sydd yn gyfrifol am y fframwaith cymwysedd digidol yn eich ysgol chi. Dewch i ni fwrw golwg nawr ar y ddogfen. Wrth agor y ddogfen PDF, fe welwch chi bob llinyn a phob cam o'r fframwaith cymwysedd digidol. Mae'r elfennau o'r fframwaith sy'n cael ei ateb yn y pecyn wedi cael ei uwcholeuo, ac yna fe welwch chi swigen gyda manylion pellach am ba weithgareddau sy'n taro'r camau yma o'r wahanol linynau. Yn y pecynnau sydd i ddod gan yr Ysgol Ddigidol, byddai'n gwneud yn siŵr wedyn bod ni yn llenwi'r bylchau yn y camau cynnydd ar gyfer pob llinyn, gan ganolbwyntio ar gamau cynnydd 1 a 2 ac elfennau o gam cynnydd 3 yn y pecynnau ar gyfer cyfnod y llweddol 2. Am ragor o wybodaeth am Pecyn Tywydd Braf, cysylltwch gyda ni gyda'r cyfeiriad e-bost ar wilod y sgrin, neu mae croeso i chi adael eich cyfeiriad e-bost gwaith chi o dan y fideo yma yn y comments, a fe wnawn ni gysylltu gyda chi, gyda chip olwg o'r pecyn, gweithgaredd ragflas a hefyd manylion ar pa mor hawdd yw i archebu pecyn i'ch ysgol chi.